Azul, salam ɛlikum. Ad nawi ameslay d amecṭuḥ kan ɣef wigi qqaren les coranistes ou gens du Coran, neɣ lqur'aniyun, s tmaziɣt at Leqran. Le président français Emmanuel Macron yenna-d deg yiwet lxeṭba-ines: "L'islam est en crise partout dans le monde." Ayen a Macron? Ayɣer? Parce qu'il a été déformé, déformé et détruit de l'intérieur. Ha, anwa yebɣan ad t-ihudd? Anwa ad t-ihudden s zdaxel? Bla ccek d arraw-is, d imawlan-is, wid i t-yetthuddun, atnad ttidiren deg uxxam n uɛdaw n Lislam. D aɛdaw n ddin n Lislam i sen-yefkan aqabac. Ha-tent-i kra n ttafaṣil i d-kkseɣ i tektabt n Duktur Muḥemmed Saɛid Ramaḍan Lbuṭi. Duktur Muḥemmed Saɛid Ramaḍan Lbuṭi d asuri, yettwaneɣ zdaxel n lǧameɛ deg useggas 2013, i leɛmer-is 83 sna. D lbumba i ixedmen i lǧameɛ-nni. Yeǧǧa-d aṭas n tektabin, qqaren-asent, gar-asent, aṭas n tektabin d-yeǧǧa, gar-asent taktabt umi isemma "يغالطونك إذ يقولون". Ha-tt-ay, muqlet-tt. I la page 155 deg uḍris-agi n Ramaḍan Lbuṭi, ad naf yiwen n lmaqal isemma-yas "القرآن يغني عن السنة". Yeɛni, iga lawem ɣer Leqran. Bṣeḥ wagi mačči d ṛṛay-is, yefka-d ṛṛay-is i lqur'aniyin-agi, d ayen ad nwali mbeɛd. Ihḍer-d deg-s ɣef ṭṭayfa-agi umi qqaren lqur'aniyun, neɣ semman iman-nsen lqur'aniyun. Anwi-ten lqur'aniyun, neɣ les coranistes, ou gens du Coran? Les coranistes ou gens du Coran nekren ssunna, yeɛni ur steɛṛifen ara ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Am akken neɛlem merra, Lislam ibedd ɣef snat terkizin. Tamezwarut d Leqran, Qur'an Lkarim, tis snat d ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ibedd fell-asent Lislam. Ma tekkseḍ ssunna, meɛnaha Lislam ad ihudd. Ma tekkseḍ Lqur'an, lmeɛna-s Lislam ad igrireb. Tban-d ṭṭayfa-agi umi qqaren Qur'aniyin, tban-d di Lhend, umbeɛd di Pakistan, Maṣer, yedda yid-sen uselway n Libya, Muɛemmar Lqeddafi. Ad nader gar imeqqranen n ṭṭayfa-agi, amaṣri Meḥmud Racad Xalifa, wagi ihujer ar Marikan, yessaweḍ armi yerra iman-is d nnbi. D netta i d-yewwin le numéro 19 i Lqur'an Lkarim, am akken teḥṣam kamel, wagi yettwaneɣ deg uxxam-is deg useggas 1990. Wis sin, iqerray imeqqranen n ṭṭayfa-agi, lqur'aniyun, Duktur Aḥmed Ṣubḥi Menṣur. Aḥmed Ṣubḥi Menṣur yella yesɣar i Lazhar, ɛezlen-t ɣef umkan-is, atan yettɛici akka tura i Marikan. I leɛmer-is akka tura yeddawar i 70 sna. Ma d agla nuɣal ar Surya, ad naf Muḥemmed Ceḥrur. Wagi immut deg useggas 1990. Ma nusa-d ar Lezzayer, ahat ad naf Muḥemmed Darkun, wagi ad nuɣal ɣur-s, ad nehder fell-as u ɣef beɛḍ tektabin-ines, ncallah. Llan wiyaḍ nniḍen. Wigi semman iman-nsen lqur'aniyun. Awal-agi ad ɣ-d-yesmekti s lmasiḥiyin i isemman iman-nsen al-inǧiliyun, les évangéliques. Win yebɣan ad yeḥṣu anwi-ten, anwi-ten les évangéliques-agi, ad iɣer taktabt umi qqaren Ddin u ssiyasa fi Amrika. Ha-tt-ay, muqlet ar ɣur-wen. 81% n leṣwat i d-yewwi uselway n Marikan aqdim Donald Trump fkan-as-tent les évangéliques blancs. Tagi d Marikan. Marikan i ɣ-d-yeqqaren ilaq ddin ur yessekcam ara iman-is di tsertit. Ad nuɣal ar Lqur'aniyun. Lqur'aniyun, am akken d-nenna, nekren ssunna. Qqaren ur neḥwaǧ ara ssunna. Lqur'aniyun qqaren Leqran deg-s kullec, af aya ur i nxeddem ara ssunna, ur neḥwaǧ ara ssunna. Yeɛni, am win ara d-yinin tamendawt, ddustur deg-s kullec, ur neḥwaǧ ara lqanun. Ur neḥwaǧ lqanun lxaṣ, droit privé, ur neḥwaǧ lqanun lɛam, droit public. Ad nessexdem kan tamendawt, ayagi d ayen ur iqebbel ara leɛqel n wemdan yetɛeqqlen. Ma tenniḍ-asen ayat Lqur'an, d acu d ddalil belli ur neḥwaǧ ara ssunna? Ad ɣ-id-ǧawben, ddalil-nneɣ d Leqran. Ad k-inin xaṭer Rebbi yenna di surat n Lanɛam, laya tis 38, Lanɛam yeɛni lmacya neɣ lmal, ما فرطنا في الكتاب من شيء. Ur neǧǧi ula d acemma ur t-nektib ara d lkitab. Lkitab, nnan-d wid ifessren aya-agi, yeqsed yes Lluḥ Lmeḥfuḍ. Akka. Akka i tefhem ṭṭayfa-agi Leqran, yenna-d kullec, d acu ara nexdem s ssunna, akka i qqaren. Lqur'aniyun qqaren Leqran iṣeḥḥa, ma d ssunna texleḍ, deg-s lḥadit iṣeḥḥan, deg-s lḥadit inesben i Rrasul صلى الله عليه وسلم, yewɛer akken ad nmeyyez gar ṣṣeḥ d lekdeb, af aya ad neṭṭef kan Leqran, ad netbeɛ kan ayen yellan i Leqran. Wigi iqqaren akka, wigi yugin ssunna nnabawiya, ɛelmen belli xulfen Leqran. Lqesd-nsen ad hudden ddin kamel, mačči d ssunna kan. Dagi ad nefhem lhedra i d-yenna uselway n Fransa i d-nniɣ zgelli, anda d-yenna le président français Emmanuel Macron, l'islam est en crise partout dans le monde. Ayen a Macron, ma nenna-yas akkagi, ma nesteqsa-t, ad k-yini, parce qu'il a été déformé et détruit de l'intérieur. والعياذ بالله. Ad s-nini i Macron d tmital-is, ur ttargut ara aṭas. Lqur'aniyun, les coranistes, ou gens du Coran, ḥṣan belli Rebbi yenna-yaɣ-id di surat Tlawin, Nisa, laya tis 38, من يطع الرسول فقد أطاع الله. Win iḍuɛen Rrasul, iḍuɛ Rebbi. Lqur'aniyun, les coranistes-agi, ḥṣan belli Rebbi yenna-yaɣ-id di surat n Lḥecr, laya tis 7, وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Ayen i wen-id-yefka Rrasul صلى الله عليه وسلم, ṭṭfet-t, ayen fi i ken-inha Rrasul صلى الله عليه وسلم, ṭixret-as. Ma tenniḍ-asen Rebbi yenna-aɣ-id di surat Nneḥl, tzizwa, laya tis 44, وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم لعلهم يتفكرون. Ad k-id-fessren laya-agi akken i sen-yehwa nutni. Ad k-inin ssunna ur tt-neḥwaǧ ara, yeɛni ur tt-neḥwaǧ ara. Ma nuɣal-d ar ssunna, d acu d ssunna? Ssunna, kra n wayen i d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, neɣ i yexdem, neɣ iwala xeddmen-t ṣṣaḥaba, ur sen-yenni ara ur ilaq ara, yessusem. Ayen umi qqaren ssunna lɛamaliya, ssunna qawliya, ssunna taqririya. D acu d umkan n ssunna i ddin-nneɣ? Ssunna d nettat i d ddalil wis sin beɛd Lqur'an Lkarim. D tigejdit tis snat n ddin beɛd Lqur'an Lkarim. La deuxième source, législation. D lwaǧeb ɣef yinselmen ad amnen yis, u ad ḍuɛen Rrasul صلى الله عليه وسلم, am akken ara ḍuɛen Rebbi sebḥanu. Xilla n layat i ɣ-d-yumren s wayagi, ad nader gar-asent laya i ssnen yinselmen merra, sellen-tt kul lǧemɛa. Di tẓallit n lǧumuɛa, qbel i lxeṭba tamezwarut, i yellan i surat Leḥzab, i layat sit 71: من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Win ara iḍuɛen Ṛebbi d nnbi-ines, yerbeḥ rrbeḥ d ameqqran. Ncallah ad nili akk deg wigi. Yenna-d Ṛebbi diɣen i tsurat n Lḥecr, i laya tis 7, tasurat n Lḥecr, yeɛni ajmaɛ: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وما آتاكم الرسول فخذوه, ayen i wen-yefka Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ṭṭfet-t. وما نهاكم عنه فانتهوا, ayen fi ken-yenha, ǧǧet-t. واتقوا الله إن الله شديد العقاب, agadet Ṛebbi, atan Ṛebbi yewɛer lɛiqab-is. Ssunna i nekren lqur'aniyun, aṭas i tt-icudden ɛla Leqran. Ad nader kan deg-s tlata n lḥalat. Lḥala tamezwarut, le premier aspect, ssunna tettwekkid-d lḥukm i yellan i Leqran. Amedya, yumer-aɣ-id Leqran s tẓallit, s zzakat, s Remḍan, s lḥeǧ, s lǧihad, s ṣilat ṛṛaḥim, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen. Ma texḍa ssunna, ur nezmir ara ad nefhem leḥwayeǧ-agi. Tis snat, le deuxième aspect, ssunna tettakked ttafaṣil ɣef wayen i ijemlen i Leqran. Yeɛni, ayen i d-yefka Leqran, le résumé, nettat ad d-tefk ttafaṣil-ines. Amedya, d ssunna i ɣ-d-yennan amek ara nẓall, ttafaṣil ɣef zzakat, i ɣ-d-yefkan ttafaṣil ɣef Remḍan, ttafaṣil ɣef lḥeǧ. Le troisième aspect, tis tlata, ssunna d nettat ara ɣ-d-ibeggnen, ara ɣ-d-yesfehmen lḥukm ɣef way yessusem Leqran, ma d leḥlal neɣ d leḥram. Amedya, d ssunna i iḥerrmen ad yaɣ argaz, matalan, ad yaɣ argaz tameṭṭut ad yernu ɛemti-s, neɣ tameṭṭut ad yernu xalti-s. Ayen umi qqaren الجمع بين المرأة وعمتها، المرأة وخالتها في الزواج. D ssunna i iḥerrmen aksum n waṭas iɣersiwen. Ayen yesɛan, ayen umi qqaren الأنياب, uglan-agi, s wis gezzmen aksum. N waṭas n leḍyur i yesɛan, ayen umi qqaren المخالب, accaren-is swayes ttaṭṭafen akka am lbaz, d wayen i t-icuban. Ma texḍa ssunna, ur nettaf ara yagi Leqran. Ɣef waya, d ssunna, la sunna est une source de législation. Wigi umi qqaren lqur'aniyun, les coranistes, ou les gens du Coran, i inekkren ssunna, nekren ayen itteddun yid-s. Amedya, lejmaɛ, consensus, lqiyas, la mesure, d wumi qqaren مصادر التشريع الإسلامي. مصادر التشريع الإسلامي, source de la législation islamique. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yaɣ-id: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. الحديث حسن صحيح، رواه أبو داود، الترمذي، وابن ماجه، وأحمد. Ṭṭfet i ssunna-nu, i ssunna n lxulafa, ṭṭfet deg-s s uglan-nwen. Akka i d-yenna. Yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم deg yiwen lḥadit i d-yewwi Abu Dawud, i d-yewwi At-Tirmidi, yenna-d: يوشك أن يقعد الرجل متكئا على أريكته يحدث بحديث من حديثي. Argaz ad yeqqim yettekka ɣef ufutay-ines, ad yehder s lehder-inu. فيقول, ad yini: بيننا وبينكم كتاب الله. Gar-aneɣ lak yid-wen taktabt n Ṛebbi. فما وجدناه فيه من حلال استحللناه، وما وجدناه فيه من حرام حرمناه. Ayen nufa deg-s d leḥlal nḥellel-it, ayen nufa deg-s d leḥram nḥerrem-it. ألا وإنما حرم رسول الله مثل ما حرم الله. Yenna-d Ṛṛasul, ayen iḥeṛṛem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, am akken d Ṛebbi i t-iḥeṛṛmen. Xaṭer ssunna nnabawiya iṣeḥḥan d lweḥy sɣur Ṛebbi subḥanu. Ayagi ayef i ɣ-d-ixebber Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ur yeḍra ara i lweqt-is, ur yeḍra ara i lweqt n ṣṣḥaba. Yeḍra-d beɛd imi yemmut Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, u iḍerru-d akka tura i lweqt-agi-nneɣ. Wagi umi qqaren من دلائل النبوة. Kra ilemẓiyen dagi i Lezzayer bdan niqal ttabaɛen lqur'aniyin-agi. Ttabaɛen ayen iketteb Usuri Muḥemmed Cahrur. Ttabaɛen ayen iketteb Umaṣri Ḥmed Ṣubḥi Menṣur. D wiyiḍ. Gar wigi, wid i d-ikecfen ṭṭayfa-agi dagi i Lezzayer, Ccix Ɛebdelkrim Raqiq, i yellan d limam lxaṭib i Mesjed Lamir Ɛebdelqader i Qsenṭina, Mesjed Lamir Ɛebdelqader, netta akk d lmasajid imeqqranen i Qsenṭina. Ad tafem yiwen n lmaqal i jurnal n Ccuruq Lyawmi, deg wass n 31 12 2008, yefka-d deg-s Ccix Ɛebdelkrim Raqiq ttafaṣil ɣef wayagi, ɣef ṭṭayfa-agi, i mazal ar tura ttabaɛen-tt wid, ar tura mazal ttabaɛen-tt. Dagi, i tmurt n Lezzayer, am akken ttabaɛen-tt diɣen i tmura nniḍen n yinselmen. Ar taggara, ad d-nesmekti s lwaṣiya n zzaɛim ccuyuɛi liṭali, akuminist ameqqran n Ṭṭelyan. Ma ad nini akuminist, ẓram acu ayen yellan gar ikuminist akked ddin. Zzaɛim-agi akuminist liṭali umi qqaren Palmiro Togliatti. Palmiro Togliatti. Ilul di 1893, immut di 1964. Qbel ma yemmut, qbel lmut-is i 1964, iweṣṣa Palmiro, yenna-yasen, iweṣṣa akken ad ḥarben lislam s zdaxel-is, ad kecmen ar daxel lislam, ad steɛmlen, ḥemmlen lislam akken ad sen-yeshel usexreb-ines, ad sɛerqen lǧerra n lislam iṣeḥḥan. Lislam yebnan ɣef ssunna d Leqran, membeɛd ad ihudd iman-is s yiman-is. D ayagi i xeddmen tura aṭas n yinselmen, gar-asen ṭṭayfa-agi umi qqaren les coranistes, neɣ les gens du Coran. La xeddmen s lwaṣiya uṭelyani-agi. Win yebɣan tafaṣil n zzyada, ad iɣer taktabt n Duktur Ramaḍan Lbuṭi. Tella tin i d-nuger, tella diɣen yiwet n tektabt s wazal-is. Tzemrem ad tt-id-tilicarjim, isem-is القرآنيون وشبهاتهم حول السنة. Ha-tt-a tektabt-agi. Tanemmirt, qqimet di lehna d talwit. Salam.